Come collect am. Come collect am. I give you am, make I die. I dey tell you truth o. This one I just sign. E better say I die. You dey see am? You Na sign. All these things, eh? When I go come for you, you know, don't worry, I go still heal. You no go like me. I go still heal, no worry. When I go come for you, you no go like me. I dey tell you. Okay, yeah, you dey tell me. Even if say, bro, let me tell you one thing, bro, calm down. And you get as e fit be, eh? If I give you that car key, eh, make I die. You see, if you dey do this thing before, you go stop am today. Ogude kill Baba, you dey mad, smoke. I fire you, you dey craze well, well, well. Come, come collect car key now. Na warning. I no wan follow you reach your compound. Come collect car key. Na warning. Next time wey I go come, you no go like me. Okay, what up, guys? Your boy Yusuf Nation, aka get as e be, never be before. And family, the main reason why I dey do this video na based on wetin dey sup, and it's no longer funny. Me, I don decide to stay away from problem. I don decide to dey on my own. But I no go just dey. These people go use me dey play. Okay, fine. Before they arrest them, this last one wey they arrest them, OG get mind tell me say if I find my car, I no see, make I know say na him carry am. I think say na play. Okay, being yesterday, I say make I go check my car for mechanic wey dey do am. Now I go there and I dey come talk say people come turn my car comot for here. Say they come turn my car. I dey call, I dey message and he dey tell me say make I come in street. Na in street where I dey now. I dey wait for am make he come, make he come give me my car key, make I go carry my car anywhere wey pack am, because this thing don too much. Which kind rubbish be all this one? Wetin concern 1 million naira concern car? See, you come, you come out here, you come there about the talk, I know wetin you dey talk. Come this side. Come this side now. Okay, make I come there, abi? You know well. Come this side, abeg. How you go expect make Oga come this side dey? If you no dey come, if you no dey come this side, I go just dey go. Make I just avoid problem. Make I just avoid issue. Everywhere I go, dey come. Which kind nonsense be that one? You go thunder, na thunder go fire you. You go still come, you come out here. Na thunder go fire you, you dey hear me? You get mind go carry my car from mechanic, abi? So you don talk and do am. No, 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 no. You don talk and do am na. Me and you dey do the same thing. I tell you say me and you no dey do the same thing, bro. See wetin una get mind dey put me for sense. See wetin dey get mind do me. Okay, wait, make I ask you one question, bro. OG. So you feel say after everything wey una do me, say I go just para see you, just leave you like that, and they even say your car go come out, bro? That car na me get am. Oh, even dey go this side first. Make e no be like say thief go full. I know why I dey talk. You dey craze well well. I know why I dey talk. You dey craze well well well. OG, say na wetin do my car? You dey craze well well well. If you dey talk, no touch me o, make we no get problem here. OG, say na where you keep my car? Your car dey in my custody, UC Nation, and that car belongs to me now. OG, wetin concern my car concern fake money wey you talk say I dey owe you? Because I know say me and you no do any business wey I go dey owe you. UC Nation, you dey owe me 1.8 million naira. For wetin? The previous arrest wey you arrest me and my sister. The first one wey you arrest my sister, I bail her with Azama 1 million naira. The second one, I bail the three of us with 800,000. I no wan count this one because na my uncle take care of this one. Wetin dey owe me na 1.8 million. Na why I carry your car. Wait o, so you release your sister, release yourself. Na me go come pay you for wetin? If to say you stay away from me, they go arrest you. Na wetin you I dey talk, you dey waka comot. Na wetin you come here, come here, come here. No, make e no be like say na one thing, one thing. Abeg, I hope say you read my message well for WhatsApp. I read am. Give my car key, make I dey go. I no fit. For peace. Wetin? Wetin you even dey talk? You Shey you know say we still get case? You well at all? You know say we still get case. For peace to reign, just give me my car key, abeg, make I dey go. UC Nation, for peace to reign, give me my 1.8 million naira, make I give you your car key. If not, I will not try it. If I wan make you do your worst. You wan make I do my worst? I wan make you do that your worst. I no wan make him be like say I be devil or I wicked. Me, I be devil. You be devil. I be devil. I wan make you do your worst. OG, for peace to reign, abeg, we still get issue, we still get case to handle after this protest. Give me my car key, make I go repair am where im dey do. UC Nation, Aji, if I give you that car key, wetin I dey find for this side, make I no see am. You dey craze well, well, well. You dey craze well. I tell you say me and you no dey do the same thing, say na joke. You wan dey claim devil. I no dey fear you. You see, you know say I no dey fear you na. You dey claim devil. See wetin una do me for hand. You dey claim devil. And you think say I go just leave una like this? Is just the beginning. Na car I still carry. You go still see wetin I go still do. OG. OG. I dey hear you. OG. I dey hear you. How many times I call you? I no even get. Oga, come back here. I dey talk, you dey comot, you dey mad. You go my car, you know how much the BMW dey go dey. Respect yourself. You dey smoke. Respect yourself. You dey smoke. Respect yourself o. Respect yourself o. No worry. If you stop me sweet, I never reach. I no dey here, make me and you come dey. You call me say make I come out, make we reason. I come think say na as we dey talk am sef, you go do transfer for now. Well, I no even hold my phone. I dey ready for you. Even with this one hand, I will beat you. Wetin no now if you do nonsense here. Respect yourself o. Everywhere good. OG, if you dey do this thing before, you go stop am today. Where my car key? Where you keep am? You see, respect yourself o. Respect yourself o. No touch me outside there. I think say you dey here, make you give me my money. Make I tell you how you go take, because see, that 1.8 million, if you make me vex, you see nation. I no go collect that 1.8 million again from you. Oji, for the last time, where my, you know say you see say I dey talk to you small small. For the last time, where my car key dey? You see nation, for the last time, you can't have your car key. No talk say I no tell you o. No talk say I no tell you. You see, I wan see that thing wey you go do. No talk say I no tell you. Okay, what's wetin I go do? You see, I wan see that thing. The first day wey I come to, wey I came. What? Make I kukuma break am well. You wan see wetin I go do you? Make thunder fire you, go dey kill you, dey mad. You smoke. No be by running, no, oga. Wetin you dey do now? You see, if you break this hand, if this thing pass like this, you see nation, you dey find my trouble o. You dey find my trouble o. You dey find my trouble o. Where my car key? You dey find my trouble o. You no go funny. You dey find my trouble o. You no go funny. You dey find my trouble o. You dey find my trouble. You dey find my trouble o. You dey find my trouble o. You dey find my trouble o. Where my car key? You dey find my trouble o. So your plan na make you damage my hand, abi? You dey find my trouble o. You know say I come out in peace. Make we reason in peace, you know. You dey find my trouble o. That car, I no dey give you that car. Do your worst, bro. Hey. Do you no go funny o. Do your worst. You no go funny. Do your worst. I no go give you that car key. Hello? You no go funny o. Do your worst. Just dey come, just dey come this street. I no go give you that car key. I dey OG dem street. Just dey come out. Give me my car key. Do your worst, bro. Make I do my worst. Do your worst. Make I do my worst. I know if I give you that car key, make I die. Okay, things I dey joke, abi? Help me with this one. I think say you dey joke. Bro, you no fit do anything. Do your worst. I no fit do anything, abi. I no fit do anything. You dey mad. Go dey kill you. Wan make I, you no fit do, wan make I blow, you no fit, you no go do pass like this. This na sign of warning. If I come back here again, if I come back here bro, again, that car key, I go rake you. I no go. E better unless say you shoot me gun, I die. Na be say that car key, and that car key, you no go see am, bro. You wan bet? You no go see am. Na, I bet na you, warning, you no go fit see am. Na warning. Call your hand. Next time I go come, I go just break this hand. You no go fit do am. Okay, I no go fit do am. Everywhere good. Sure, I don see am. I come in peace, you no want peace. I come in peace, you no want peace. You see this hand? You see that car key? I no go. If I give you am, if I give you am, make I die. I dey tell you truth o. This one I just sign. E better say I die. You dey see am? You na sign. All these things, eh? When I go come for you, you know, don't worry, I go still heal. You no go like me. I go still heal, no worry. When I go come for you, you no go like me. I dey tell you. Okay, yeah, you dey tell me. Even if say, bro, let me tell you one thing, bro, calm down. And you get as e fit be, if I give you that car key, make I die. You see, if you dey do this thing before, you go stop am today. Ogun dey kill baba, you dey mad, you smoke. Fire you, you dey craze well, well, well. Come, come collect car key now. Na warning. I no wan follow you reach your compound. Come collect car key. Na warning. Next time wey I go come, you no go like me. Na warning be this. Better warn yourself. Know wetin be the right thing to do. Come collect am. Come collect am. Come collect car key now. Come collect car key. I will teach you lesson. If that my money no complete, and e get time when e go reach that 1.8 million, I no go collect am. You see. With your one hand. You see. Small time I go heal, no worry yourself. With your one hand. Yes. Small time I go heal. With your one hand. That's why small time I go heal. Everywhere good. Small time I go heal. Sure, you know say I know your house. Just dey take, just dey. I know your house. Just go tell your God say this hand dey no pass like this. When I go come for you, if I go, your mind go dey. If I go meet my doctor, come be say this hand don worse pass like this. For this way you do me here, eh? You go see wetin go happen. Your mind go dey. You go see wetin go happen. Your mind go dey. E still be me and you, abi? Shey say be devil. I go tell you say I be verified devil pass you. You dey learn work. I no get joy. Bro, you dey learn work. I no get joy. Why you get power now? Dey do you because say you see me with one hand. You know say normally I no dey fear anything. Eh? And e get as e fit be. This your hand fit still help you dislocate am well. You dey craze, thunder fire. This one wey dey do you for police station small. You dey craze, thunder fire. I no dey fear you, you see. You no dey fear me. You see, I no dey go punish you. I no dey fear you. You no dey fear me. You know say I no dey fear you. Good. I go come back for you. Everybody knows I no dey fear you. Na sign. Na warning be this. I message you for WhatsApp, bring my car key, tell me say you go bring am. You come out, tell me say make I give 1.8 million naira. We go work. You see, if you no give me that money, I say, see that car. If you see that car, if you see that car, OG, know say I no be OG. OG, you go relate. You see nation, if you see that car, if you no give, if that my money no complete, if you see that car, make I bend. Okay, one start wetin you no go fit finish. Everywhere good. If you see that car, I don play my part. I don come in peace. You no want am. If I begin to do my violence, make nobody talk. If I begin to do my violence, make nobody talk because I go wicked. I still dey tell you, if you see that car, make I bend. I go wicked. Know say my mama no born me well. Okay, okay, your mama no born you well. If you see that car, your mama no born you well. If you see that car, if you see that car, if you see that car, know say me, you know say I no drink my mother breast well. Everywhere good. You go show your power. Just go dey beg your God say if I go, make my daughter know say what thing happen to me, and if not, I go, you go hear from me o. You go hear from me. Everywhere good. And you see, if you dey do this thing before, you go stop am today. You dey craze well well well. You go stop am today. You dey craze well well well. You dey craze well well well. This one na just lesson. You dey craze well well well. Then the car still dey under my custody. If you see that car, na why I no wan put am on video. How I don go carry the car, make you know be say this one. Na why I no put am on video. The car don under my custody. You no fit, you small na. You small. Ta. You know my power. Ta. You no fit. Make I see you. Make my mother just call me for phone say you do anyhow. Eh? That your mother make her twins. Eh? No go. No go do wetin go make your mama loss. Na update. No, na you wey your mama go get me. Na you wey your mama. If you see that car, know say no be me be OG White. I go show you. And I go show you wetin make me be UC Nation for a reason. And if you make me vex, that car you no go drive am again. Now I dey tell you now. And if you make me vex, your mama, you no go see am again. Bet again. If you make me vex, your mama, your papa, your brother, your sisters, you no go see them again. You wan collect? You no fit. I go bet you 1 million times. You no wahala. Help me end the video.